Kepele ikeshü teiki. Biswas eneka koa homoi te. Themia kekra kepele dze sü va kekra se de zhapu tsa de iri ba lebi. Bishi manu hoile bi ami etu biswas laga tu loi kena bishi hakhi bi di dise eneka. Va kekra kepele dze sü rüneri wa de iwa lebi. Bishi bhag biswas laga khisa tu huni kena bi ase eneka. Shizo shiri cheswe. Hoile bi aji rati tu. Chathe no vor kele hau na ha. Chathe te aha tu. Uko kepele se de ki dewo chawa mu, ki dewo ngule zhi mu, ki dewo ngule mo zhi ga su mo ho shü ne. Ami khan yate aha tu biswas loi kena kiman mangi ase, kiman pai ase, biswas para kiman jai ase tu chabole mon. Kepele dze si kiliye. Biswas laga khisa tu hunia tu. Ibri 11 no ngule we. Hebrews chapter 11 te. Siro paise. Kepele shedze ngule tio ke tio ko. Biswas tu ekta kiba pabole thaka tu. Mera tuba kata puzo. Ekdum thik akha thakia laga ekta ase. Ngu mo zo luri. Na dikhile bi. Si tuba kata uzo. Ekdum thik jani thaka ekta. Siba ase de kepele ishe. Itu ke biswas koi. Ngu mo lo. Dekha nai. Dere ngu le ta joba kata. Hoile bi pabole ase. Ki tso mo lo. Punchia nai. Dere mo tso le ta jo ka bau. Hoile bi punchi bole thaka tu. So se de kepele iba. Itu ke biswas koi. Zula bhagya shimia kepele dze thu keshe. Itu karne gyani thaka manu itu biswas laga khisa likha tu. Kepele ha ha. Biswas tu. Po thake kri ka chini she. Itu stage alag alag ase. Po kepele cha boliro. Biswas laga first stage tu. Kepele bari pom hatho ba moliro su ke shezo ide. Biswas laga meaning ekta thaka tu biswas thakile bi ta laga action na thakile tu muria he ase. Sla ke shezo pocha keti wadaga. Muria itu meaning tu ki ase? Nong kepele ba. Apuni biswas tu ase. Ara kepele ba. Moi bi biswas tu ase. Dering kepele su kan saba mo kada, kam saba mo kada kepele bo bada ya. Itu eneka biswas thakile bi kam na kuria laga biswas ekta hoi jai. Sla sno ki rile mor sho ho. Itu nimite itu hoshiar kuribo lage. Kepele bo sno ma pom ha tho ni parle mor sho. Biswas itu tu ta laga kam cholia thakile ekta ulabo lage. Mo so chuka jola. Itu kuribo nimite. Point po pu reshene. First ekta, prothom to ekta point ko di. Sese che thake bo ko ha ke ha ke ki chba. For example, ami khan yate itu church building tu banai ase. Ke ki chba ha ha. Itu church bana tu. Theme ke de bo nyam ha ke bi chba she. Kiman jon yate bhal kam kuri di ase. Khasa gaja ko peje thor. Dia khan ke sob bishi thanks. Deri khasile ke mo hu ba lo le ro. Hoile bi jodi kunba dibo na pare kena ase. Ogo kepele ma to chusuri bi ba. Ami khan biswas laga kam tu kuri dile bi bhal ase. Jehovah dono puse. Jehovah laga kotha te eneka koise. Kepele ginu ha ko bor chusuli ro. Biswas para ki ki kam kuri dile tu. Sono sa poshifili ashe. Tate guti ulai eneka koise. Mo sono theja for ya. Aru tate blessing ahe. Chezla ari vapo kordi ke ki hala zapu vapo chusha. Itu karne itu building bana nimite ami ekbar ahi kena hakhi kuri dise. Shini tebe ko ma khasu sono di chase. Itu ami khan manu ke kiba dibi itu nimite eneka ami khan koise. Mo cha thenu ko liro uko ki ki ka ke kri ko tui di bench by bench ni ma khru bo ya mo. Aru itu prayer center chathe te itu kiba tukuri khan loi kena poisa lobole uthabole nahe. La u kepele u se bo ya. Itu karne ami khan biswas tu loi kena ahe. Wa ka ma bu baba ya. Yate ekta kiba dapa ekta ase. Ake ase ke vi se de. Aji tu olop lukai kena rakhi ase. Dari temoko sus ma se bo ke se ko se ko su no su ya. Aru manu kon kon ki ane tate he jama kuri kena rakhi thake. Cha ke hura bo bari. Aji tu kot kot thakile bi. Oko bhangu chipre ya. Ami khan offering tu di thake. Sla che do teme ki de wene ma kasu she Jehovah tsewe. Itu karne aji pujor te kon kon ki dise itu karne sob Jehovah ke thanks. Chezeri teme ki de wene ma kasu she Jehovah tsewe. Aji bi kiman manu ki ki dise itu karne sob karne Jehovah ke thanks. Dari kasile rakama bada liro. Hoile bi jodi kunba dibole pahori thaki ase koile. Bua kya baya. Itu dapa tu yate ase. Mo teme krobo envelope no no ma ketse shiba shiba. Aru kunba manu tu envelope te bi kiba pathai ase koina suliro information paise. Ke huki ke chulari sa khasba she. Itu tu hoile church building nimite bi di ase eneka koise. Ha ke hu pori potio poti wani. Itu ki ki hoile bi tai laga nijer homoi time. Ha ke suti baba. Dibole time ekta. Khasba ri se de ke huki chasale ke tibo ngule lo ta tio. Di thakile bi aru church banabole time napa ekta bi ahi jabo. Thietse foundation thie keba teiki va puo vor. Poila etu foundation khudia time te ahise. Thie va chü zo ko sü zü she. Etia tu chü tsi na tuo ba de. Banai kena etu pura uthai kena finishing hobole ase. Süla muri la churi hai zü teiu nu kese kele la a ni thor ba. Etu karne moi bi ahi kena eneka homoi te log kura tu bishi khushi pai ase. Kitsa mha kra khashülie kenjü rei. Etu ami khan nimite phale bishi dibo naparile bi. Mha kediu muri sa khashülie kevi teiu ngu la le jü la a java tse thor ba. Ami phale bishi nahole bi olop bi dibole para time nimite. Kere ba khor di mha huyo, nyepu zanu mha huyo khashü she. Etu olop poila etu aha time te olop dise. Nyepu kivi sezü kro chülo tsüla shü de. Isor Jehovah tu ami ke ekdom bhal building banai kena aru di dise. A kelhou nu a kecha ki ha a ni tuo de. Moi jiban te, moi la life te prayer house tu khushi pai kena jai ase. Mo rü a rüve nu sü Jerusalem nu vo pekra de. Aru moi laga mofosol te bi Jerusalem te he bishi jai ase. Chidi chidi Jerusalem la chamor kesuo. Jai kena Jerusalem te prarthana kuribole. Mo Jerusalem ze kekhe di kecha chü moro kesuo. Jerusalem logote connect thaki kena prarthana kuribole. So pocha silie. Etu meaning tu pai. Süsü tui di. Jani loise. Etu nishina. Yoko Dimapur nu rei mhachü se de vü. Ami khan Dimapur te bi etu nishina, etu nimite kam shuru hoise. Nyepu ki kepele se de nyepu ki cha. Biswas para Isor logote mangise. Nagamia themia kekra Jerusalem vo de. Naga manu bishi tu Jerusalem te jaise. Derei Jerusalem la chape kri zo kechü thechü ba zo mo lo. Hoile bi Jerusalem nimite prarthana kure alag jaga ekta tu itia tak tu nai. U sü ba vü mepfü die te mo di kecha chü keba vi bu. Itu hoile 24 hours chain prayer kuri kena na break na kuri kena. Sü chü ketuo la, yoko sü la kecha chü vor she. Itu ghor nimite ami khan prarthana kuri kena ahi ase. Thechü kenie ngulie. Duita jaga paise. Derei nie kijü nie pumia ko lo liro o za tho kedi la wa. Hoile bi mati malik tu aru naam tu change kuri dise. Sünu rei ba vü mepfü die kecha vi sü chü zo. Itu te bi 24 hours tu prarthana kuri ase. Mu chere sü se di kecha ki chü ba. Aru itia tak bi itu loi kena prarthana kuri ase. De hu liro theza u tho kedi wa da. Hoile bi naam tu aru bodoli kuri dise. Chu ba liro. Itia tu hoile. Ba vü mepfü die ketharo di kecha chü ketuo vi puo sü mesa di par she. 24 hours budla budli kuri kena prarthana kuri bole. Mo sü Dimapur town no chü she ho. Dimapur town no. Itu Dimapur town te. Mo nyepu ma dollar hau ti che no chü tsi le da ja. Aru Isor isha hole this year complete hobole itu bhabna ase. Süla kecha chü ba li. Itu nimite prarthana kuri thaki.